4 peth y mae angen i chi wybod wrth drefnu eich apwyntiad iechyd rywiol. Peidiwch â phoeni, bydd staff y clinig eisoes yn gwybod eich bod chi'n galw mewn perthynas â'r clinig iechyd rywiol a bydden nhw'n gofyn sut y gallen nhw eich helpu chi. Yn syml, esboniwch pam rydych chi'n galw. Efallai bydd gennych chi broblem y mae angen datrys ar unwaith. Efallai eich bod eisiau canlyniadau prawf neu ddull atal cynhedlu. Os nad ydych chi'n siŵr beth i'w ddweud, disgrifiwch gymaint ag y gallwch. Rydyn ni wedi ychwanegu rai awgrymiadau yn y wybodaeth isod i helpu. Bydd staff y clinig yn rhoi gwybod i chi os oes angen gwalwad yn ôl arnoch neu apwyntiad ac yna ble bydd angen i chi fynd a phryd. Os apwyntiad yw'r opsiwn i chi, yna gallwch chi fynd yno a chael eich gweld gan y tîm yn y lleoliad hwnnw. Does dim angen bod ofyn na chywilydd o fynd i glinig iechyd rywiol, a gallwch chi gadw llygad ar ein cyfryngau cymdeithasol am fideo sy'n esbonio beth yw ddisgwyl pan fyddwch chi'n cyrraedd eich apwyntiad.